ngasi ingkomja lising aniga kunnithoi October thagi nongsing kunhumdoi nomaijing nomit ki yai pharaba pumpamda apunba poromlen marup Assam Hojai registration number 265 ki makhada APM Lairambi channel na pangthok chariba saireng isi aibathisi thauram asigi kunga manga suba tangkak ki saireng pathokpagi thauram miyamgi mafamda khudol tamjari saireng isi aibathisi thauram asigi kunga manga suba tangkak ki saireng pathokpagi thauram asida laukachari saireng manga khak saireng isi aibathisi thauram asigi kunga manga suba tangkak ki saireng pathokpagi thauram asida ahanbagi saireng oina laukachari oja ningthaujam Sharachandragi saireng hingminnasi haina mingtolaba saireng ase oja Sharachandra ningthaujam retired government servant amani amasung Manipurgi Imphal West Singjamai Chingamakha Mastam Lakaida Lairiba oja amane saireng asibu pathoktuna tahanbiriba oja Sharachandra ningthaujam saireng isi aibathisi hairiba thauram asibu mapung phana mai pakna puthokpiriba sinbi langbiriba ojasing ahn laman lai guru singi maphamda Sharachandra ningthaujam Sanalepak Manipurda leijaba aihakna ikoknona khuramjari aina ngasi pumnamakki maphamda nongluk chana saireng amatang khudol tamjage saireng asi pangdraba aina Manipurgi nungsiraba ichilinau pumnamakpu yaragadi punna hingminnasi haiba wakhalonda ijakhibani aina yamna haija singjaduna ijaba nachade asoi aran khudingmak tabiriba khudingmakna ngakpigani haina khanjai aigi saireng hingminnasi Shri Govindaji gi sarik makhol su tajage Shri Govindaji gi sarik makhol su tajage Prabhu Jishu gi minglen su sonjage Prabhu Jishu gi minglen su sonjage Laining gi khenaba thamdana thamoida hingminnasi kaidauge nungsi lipunna punduna Laining gi khenaba thamdana thamoida hingminnasi kaidauge nungsi lipunna punduna Masjid ki azan laubasu tajage hayum sidaba mapubusu ningjage Masjid ki azan laubasu tajage hayum sidaba mapubusu ningjage imagi pungning hura laikon sida hingminnasi kaidauge khoi punna imagi pungning hura laikon sida hingminnasi kaidauge khoi punna ingna tapna sonminnasi mapugi ingna tapna sonminnasi mapugi sakminnasi khoi punna magunbu sakminnasi khoi punna magunbu haikhal laikhal suraba imagi laikon nungsida haikhal laikhal suraba imagi laikon nungsida hingminnasi ingna chikna khoi punna hingminnasi ingna chikna khoi punna katminnasi khoi punna imagi maphamda katminnasi khoi punna imagi maphamda laikhal suraba lairang pareng amatang laikhal suraba lairang pareng amatang utminnasi khoi amattani haibase utminnasi khoi amattani haibase hingminnasi lamdam sida khoi punna hingminnasi lamdam sida khoi punna matang asida aigi saireng loijare pumnamakpu ikok nonna amukkachu hanna koramjari saireng isi aibathisi thauram asigi kunga manga suba tangkak ki saireng pathokpagi thauram asida ani suba saireng oina laukachari oja Sagol Sem Lakpati mangangi saireng Drakki Lal haina mingtholaba saireng ase oja Sagol Sem Lakpati mangang ing chatramapan humphuni thoida taibang khongdarakhi chatramapan marfumathoigi matungdagi saitoda khong thangjinba hauduna ing chatramapan marfutra tarukta ihan hanba radio lila amuktadi kalausi haiba national integration da yumpham oiba lila AIR Imphal na lanthok piki asumna
ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯏꯕ ꯂꯨꯞ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯣꯔꯤꯂꯣꯜꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯏꯪ 2014ꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯐꯣꯔ ꯄꯔꯐꯣꯔꯃꯤꯡ ꯑꯥꯔꯠꯁ ꯑꯦꯟড ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁꯠ ꯕꯥꯏꯑꯣꯒ꯭ꯔꯥꯐꯤ ꯐꯣꯔꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗ 2016 ꯑꯥꯔꯠꯁ ꯑꯦꯟড ꯂꯤꯇꯔꯦꯆꯔꯗ ꯃꯅꯥ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯅꯆꯤꯡꯂꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯐꯤꯜꯝ 2017ꯗ ꯐꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯕꯝ ꯀꯃꯜ꯫ ꯗ꯭ꯔꯛꯀꯤ ꯂꯥꯜ꯫ ꯑꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯥꯔꯠ ꯂꯥꯏ, ꯀꯣꯔꯧꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗꯩ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯇꯊꯛ ꯇꯊꯛꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯡ, ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯪꯅ ꯊꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯁꯤꯗ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯅꯥ ꯀꯪꯂ ꯄꯥꯃꯦꯜꯁꯤꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯣꯏꯅ, ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯥꯄꯤꯊꯛꯇ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯁꯪꯕꯗꯤ ꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ, ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯔꯤꯅ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯍꯨꯝꯂꯤ, ꯌꯥꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯜꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯅ, ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯨꯜꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯔꯕꯥꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯔꯤ, ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯗ꯭ꯔꯛꯀꯤ ꯂꯥꯜ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯜ, ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ, ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯂꯕꯗ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ, ꯁꯦꯝꯂꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ꯫ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤꯁꯤ ꯑꯏꯕ ꯊꯤꯁꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ 15ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯥꯔ ꯀꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯌꯥꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯥꯔ ꯀꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯠꯅꯤ, ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯏꯟꯁꯇ꯭ꯔꯛꯇꯔ ꯀꯝ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯀꯣꯔꯁ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯦꯗꯥꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ, ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯁꯛꯅꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯕꯤꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯈꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯏꯄꯥꯛ ꯐꯤꯜꯝ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟ, ꯁꯥꯜ ꯁꯤꯅꯦ ꯔꯥꯏꯇꯔꯁ ꯒꯤꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐ ꯃꯦꯝꯕꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯁꯥꯄꯨꯕꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯅꯪꯅ, ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯕꯤꯅꯆꯤꯡꯂꯕ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ CD ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯏꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥ, ꯁꯍꯦꯛꯀꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗꯅꯆꯤꯡꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯏꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯤ ꯇꯥꯎꯔꯦꯃꯣꯡꯕꯤ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯝ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ꯫ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯌꯥꯋꯥ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝꯁꯥ, ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯂꯟ ꯑꯣꯏꯕ, ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ, ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯋꯥꯠꯀꯅꯤ, ꯏꯃꯣꯝ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯟꯈꯤꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯈꯥꯛꯂꯤꯌꯦ ꯄꯤꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯊꯛꯂꯔꯣ꯫ ꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯦꯞ ꯌꯧꯅꯕ, ꯄꯨꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯞ ꯐꯪꯅꯕ, ꯍꯩ ꯍꯩꯌꯥ ꯍꯩꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗ ꯃꯤꯡꯈꯩꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ, ꯍꯩꯅꯥ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ, ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ, ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯣ ꯊꯤꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯇꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯕ, ꯂꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯔꯣ, ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯋꯥꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ, ꯄꯥꯎꯃꯦꯜꯂꯒꯦ ꯊꯣꯔꯛꯂꯣ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ, ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯣꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕꯅ ꯀꯨꯞꯄꯅꯤ, ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯇꯨꯝꯕꯧꯅ ꯌꯣꯝꯕꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯕꯗ, ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯩꯌꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯣꯏ,
silam khangu imom khoi jingu khoyum layamna taibang malem leisem khiba hauja thengkhang kayani khurau langyet na khiba nongmoda semba natte do nini da loiba natte do palem gi sintha pangbada panthau gi thaugai inbada khongpham chelu pari khoi unbi chelu imom khoi loijare Saireng isi aibathisi thauramasi kungamanga suba tangkaki saireng pathokpagi thauramasi mari suba saireng oina laukhatchari oja nongmaithem singhojit ki saireng aigi canvas aina mingtholaba saireng ase oja nongmaithem singhojit manipur gi khurai soibam laikaida poi oja ase electrical engineering diploma pass tawduna Indian Railway Service ta changduna Deputy Chief Engineer SG gi service ta thau pubiramduna hauji retired oraba oja amane oja ase Patriotic Writers Forum Manipur The Cultural Forum Manipur Assam Manipuri Sahitya Parishad na chinglaba lup kaya gi life member oibiriba oja amane oja gi saireng ase oja masamaki saireng lairik aigi canvas ta phongdokraba saireng amane saireng asibu pathokchariba nongthonbam kamal aigi canvas ai yekkani hanna tulisina aigi canvas ta machu na matam khuding miyoibagi lamchat sajat miyoibagi saktam laugani aduga atia nilhangani aigi kholauna mamage phiji paiduna chingkhibagi wari singbol tamthiba mihatpung khongpak khada nethaduna thamkiba sagai bikhiba phiral machu sing aina yakninglibadi sana machugi mitamni wasak chetpa thauna leiba bomgi maina kakhiba yeklu khuding ngasidi aigi canvas tek kairaba mitam ngakta matam sida upal sing aikol kelaba una singna kari isaino sakliba pairibana karigi usek macha singduna mayok laduna nonglai noksit aigi canvas ta yekli ngasisu layak kaya mangalgi ayuk ama ngairaduna amamamarak sida loijare saireng isi aibathisi thauramasi kungamanga suba tangkaki saireng pathopagi thauramasi manga suba saireng oina laukhatchari hojai amtolagi nongthonbam maipaksanagi saireng ningol chakauba haina mingtholaba saireng ase saireng asibu pathokpiriba nongthonbam maipaksana Ningon chakauba ima ipagidi imom khoi nabung nopagi cheichal poirei tamna leikhibana nachinanau unakhidredo kumgi ningol chakaubana nakhoi mayambu ngairiye ngamjaba phije leitengduna napam laibu khuramjage hairuk latang purakpa ima ipa nabung nopa sorok konthong wangmada nokmi ngainariye nakhoina nokminaba uraga laingtho lemen apokpasu harauna jaifa nungai pibani leita langjaba mathenbu ipuk thanna chakhibabu ima ipa nabung nopagi penjabani pukchel chawbi ningol singi mayai chenbi yawa khonphambu nabung nopa singda jaifa kubiu ana ek jawda nungaina palo ima na ipana nokhoi busu tekta kaidaba thaujan biriye potpu tamde warau ganu ichin inaw punmin na bani nakhoisu purakpa tawganu naknaba mari lapna khigani ichinaw mari tattanaba pot tamthok tamsinbu tawgumsi loijare